What a black Saturday, as we just lost another great Nollywood legendary who don dey into entertainment over the years. Chai, my people, another one don happen again for the Nollywood entertainment industry, as they just announced the sudden RIP of our Nollywood legend, Saint Obi, wey we all know as Lover Boy. Chai, my people, indeed, this life nothing dey. Na im make am good make person live a good life and a good legacy. Who no know this Saint Obi? Abeg, if you be Indomie generation, comot for road, because Saint Obi don dey act since 2004 years back. He has been in the entertainment before e come stop to dey act few years ago, according to the news and report wey e fall out on the social media space. Dem let us know say e get some kind sickness wey dem never wan disclose to the general public. Na this one lead to the RIP of this Saint Obi at the age of 57 years. Just imagine, still very young, with young widow and children. According to the news and report, say e don already RIP since on Monday, but the sisters, e siblings keep am away from the general public and the Nollywood industry. According to them, my people, they say Nollywood, they no answer am when e dey run from hospital to house, today hospital, tomorrow for house. Na so e dey run up and down for hospital for Jos before e come bear RIP. They say nobody answer am, my country people. We all know say even person wey e still dey inside the entertainment gidigba, e dey take time for them to even help. Not to talk of who don stop movie over the years for like 10, over 10 years, wey we never dey see e face again for the entertainment industry side. I believe say na this one make Nollywood himself, dem no answer am. My country people, right now, so dem let us know say e don go waka meet Baba God at a very young tender age, because 57 years, my people, e still dey too young to bear RIP. But we no know wetin happen. May God in his infinite mercy grant him eternal rest. My people, make we all send our condolence to the entire family of Saint Obi, who just lost his life in the battlefield. According to the news, my people, they still let us know say him elder sister, Mrs. Felicia Jofo, na im say make dem hide this RIP away from the general public and especially to the entertainment industry for Nollywood, because of say no help. My people, so this our popular actor, e don put smiles in many homes, in our faces. In our young age, we all remember im movies that year. Una go see the small drama wey una see for beginning. Na im act that film with Sir Pete Edochie, when e be say e pikin dey draw lege lege like I better pass my neighbor for social media. Anyway, guys, make we all send our condolence to this family. Thank you all for watching. I remain your humble girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. May God grant his soul in eternal rest. See you all on my next update. Bye bye.